Alors voilà, cette vidéo va faire suite à la vidéo précédente où j'avais commencé à lire mon livre que j'avais présenté qui s'appelle Le poème de l'esprit d'amour, un grand poème que j'ai composé à partir de la Bible. Voilà, donc nous en sommes maintenant à la première partie du livre qui s'appelle La montée vers la clarté. Grand 1. Poète vibre et voix, penseur du ciel serein, plonge dans l'horizon sans fond de l'être humain. Mes cheveux sont noués aux boucles des comètes. Mon cœur est traversé par l'éclat de leur fête. Leur racine est brûlée par le feu des volcans, mais leur pointe est séchée dans l'air du firmament. À force de songer, mon œil s'est éclairci, rempli par les rayons puisés dans l'infini. J'ai enclos dans ma main les rayons de la lune, pour dissiper la nuit dans mon âme de brume. Une fois décrochée, cette lumière astrale irisa les réseaux de mon cœur de cristal. Décliner en vigueur, mais s'accroître en clarté, afin de s'extirper du cocon du passé. Augmenter son savoir, c'est déplier son aile, qui conduira notre âme à la source éternelle. Je suis l'aigle isolé au sommet de la terre. Mon savoir m'a hissé au seuil du grand mystère de la vie. J'ai tout lu, tout compris, tout percé. 20 ans d'études seules, perdues dans la pensée humaine, pour chercher de notre vie le sens. Mais hélas, ce Graal est caché dans l'essence divine. À jamais sous son aile immense et sombre, la clarté, la raison, le savoir sont dans l'ombre de la pensée de Dieu. L'homme fou et aveugle croit voir et croit savoir. Puis il comprend et beugle dans les ténèbres, car son âme est immobile et croit voir. Son esprit par contre est bien mobile et croit savoir, mais cogne et bute sur l'abîme, qui toujours est posé sur la plus haute cime. Rien n'est vrai ici-bas, en ce monde où tout ment, où la chair obéit aux lois de l'élément. Nul ne voit les sursauts des électrons livides qui changent les métaux en scintillants oxydes. Nul ne comprend pourquoi l'eau, ce ciseau d'argent, sert à couper les liens de chaque nutriment, et qu'elle se décompose en pur dioxygène, libérée par la feuille envolée du grand chêne. Et que c'est la lumière issue du ciel si bleu qui la scinde en deux parts. L'énergie du bon Dieu se retrouve au final dans l'écorce des bois, ainsi que dans l'oiseau qui gazouille avec joie. Il faut que le poète, esprit d'ombre et d'azur, voit dans l'œil du Seigneur un scintillement pur. Comme une terre qui tourne autour d'un soleil blond, il s'accroche à l'éclat porté par ses rayons. Dieu, je ne suis qu'une ombre et vous êtes une étoile, toujours dissimulée sous l'invisible voile. J'aimerais soulever vos opaques jupons pour voir que votre cœur est rempli de rayons. Oui, je ne suis qu'une ombre et vous qu'une clarté, renvoyant les reflets des mondes azurés. Qu'est-ce qui nous rapproche un peu plus près de Dieu? Qui nous réunira dans la blancheur des cieux? Est-ce l'éternité que nous partagerons ou la brièveté des jours que nous vivons? 6 cordes dans mon âme ont tendu leurs anneaux, et cette lyre vibre en des chants sidéraux. Bio, physique et chimie sont des cordes d'argent, aux échos constellés d'atomes scintillants. Théologie mystique avec philosophie, qui jouent leur chant profond vers la grande Uranie, sont des cordes dorées au vers de Pythagore, dont les sons sont remplis des clartés de l'aurore. Avant, j'étais noyé dans le bruit de la foule. Je me sentais happé par le globe qui roule. Mes combats se perdaient dans l'humanité ample. Je n'avais pas compris que l'homme était le temple où Dieu se révélait. Car le corps, vil fardeau, qu'on porte chaque jour, est un pauvre radeau, jeté sur les flots sourds formant l'immensité, comme un dé dans le puits noir de l'éternité. Quand il arrive enfin à toucher l'autre rive, emportant la clarté de notre âme captive, à travers l'akasha illimité du cœur, elle ouvre enfin les yeux pour revoir le Seigneur. La vie que Dieu ordonne est une âpre fournaise, où l'âme plonge et brûle au souffle de la braise. Par l'épreuve et le mal chaque jour façonné, elle brise sa chaîne en forgeant sa pensée.
malgré l'exil sans fin dans la noire souffrance, couverte par le voile épais de l'ignorance. À travers son voyage en l'ombre illimitée, l'âme est au corps de l'homme une étoile accrochée.